Nah, ini nih, pas banget. Akhirnya ketemu juga. Cakep banget nih, pasang ah. Ada kopi apa? Bocah gila kali ya, emang tangan gua nggak keinjek. Iya. Lu di mana ya, Sen? Patah hari baru nongol. Banyak bacot lu. Kalau gua ngapa-ngapa lu mau tanggung jawab, Sen. Justru gua mau lu ngapa-ngapa. Allahillalilazim. Wah, ini. Jangan degik jadi orang, nonton doang, subscribe lah sekalian share-nya. Jangan pelit like-nya. Hilang tong. Hilang dia. Hah, Sen, mana Sen? Hilang dia. Wah, Nyariin ya. buset lu. Ih, bocah serem banget itu. Iya, Bisa ngilang udah kayak kuntilanak dah. Sakit belum gua. Bubung puyuh. Serem banget. Tanggepin nih, ayo nih. Ayo. Woi. Hilang lain, hilang. Bocah mana bahaya? Woi, lu mana, woi? Mulu, woi, udah sana hilang. Woi. Bocah mana ya? Tahu bocah mana ya? Masih berani mau gua. Nyentuh gua aja nggak bisa. Hah, lu kira gua takut? Emang berani? Lah takut. Nah, kan kena. Mantep, boy. Oh gitu lu pada nyerang dari belakang. Kar, lu kalau mau nolongin nggak gitu juga, Kar. Lah, ada bapak. Tadi lari. Saya nggak lihat, Pak. Kayak tiduran. Kayak tiduran bae ya. Kar, gotong pangga, Kar. Kerandanya di musola. Oh, Gak sopan ngomong begitu. Gua tampol pala lu lu. Au no. Pak, ini kita lawan apa jangan? Lawan lah. Hah, masa kalah sama cewek? Kerokin, keroyokin. Ayo. Eh, Tong, kok lu diem bae? Muncrat tadi lu. Ah, ngomong. Udah ayo buruan lah. Ayo. Buset, hilang si Sandy. Lu nggak apa-apa kan berdua? Apaan lo? Gigi lu kayak prosotan TK. Ah, lu bertahu lu pasti bilang tangan lu. Tuh. Ah. Motor baju gua lu. Sakit banget gua nih. Ah. Lebay. Lai, Lai, bangun Lai, Lai. Lu ngapa tidur sini ya, Lai? Buset deh. Bacot goblok, gua lagi acting mati juga. Tinggal lu sendirian nih, Poy. Cincin gua lu pake. Boleh gua ngambil tuh. Tak pernah berhenti. Ujaran caci maki menyakiti hati. Semua yang kita dengarkan hanyalah sindiran ucapan dari mereka. Wih, bocah pada geletak di mana ini? Ngapa, Yeng? Lah iya, pada nyok-nyok banget tidurnya. Beraninya mau madun lu. Pinggir, Mak, pinggir, Mak. Biar gua yang maju. 何お前はもう死んでいる。 Mak, mak, mak. Lu duluan, Mak. Tadi lu minta duluan. Serem. Mak, gua bangunin bocah, lu lawan Sandy. Eh, bangun, bangun. Sen, tahan, Sen. Bangun. Bangun. Tuh, sahur. Tahan ya, tahan, tahan. Ya, tahan. Bangun. Hah, puasa. Iya. Kar, kar, bangun, Kar. Kapan bocah ganti bajunya, Boy? Ntar gua ceritain. Oh, oke siap. Nah, ngapa jadi pada di gua semua ini? Kan lu yang pengen tahu. Takut gua mau harus. Hah, ayo berantem. Lawan, Mak. Ngapa jadi gua? Udah, Sen. Mendingan cincin lu copot, Sen. Kita temen. Ini pertarungan kita dua, Mak. Lanjutin, Mak. Astagfirullahaladzim, bocah. Udah, ayo, dah. Seru nih buat kita tonton. Mending beli kopi dulu nih. Ah, jangan. Beliin anak lah. Iya, lu. Ah, ya sudahlah. Aku boleh buat. Lah, urusan gue ini mah. Takol pala lu. Masuk, masuk. Apa kabar, Mang Bodas? Alhamdulillah, lo daya. Mata sehat. Masih ingat pertarungan kita yang lama? Kita bertarung lagi dengan tempat yang berbeda. Gue ikutin. Ikutin gua. Sih ngilang itu sih. Lah, coba. Ajaib bocah. Pak Angga kemana ya? Kok hilang? Oh, iya, cari cari kita ke bawah lagi. Ayo, ayo. Tadi di sini nih. Tahu tadi di sini. Gua. Mana ya? Cari cari. Pak. Ntar ke bawah nih. Acas, enggak. Mana kau? Mana ya? Manggo. Mana ya? Sebelah paling nih. Sebelah paling nih. Gua. Astagfirullahaladzim. Ah, ngopi. Situ ya? Saya berantem mulu nih yang gua ngopi. Emang jadi aman. Oh, ini dicariin malah enak-enak. Ngopi. Enggak. Kita dua apa mana? Tahu. Tahu. Hilang dia. Gila. Ajaib juga. Gua tahu tempatnya. Ikut. Mau ikut. Gua berak dulu. Ayo. Kamu ngapain? Lah, jadi bapak. Sono arahnya bukan sini. Ya. Sih. Gitu. Keren. Mantap tuh. Lusap kelewatan. Oh bisa lusap, Pak? Sap. Nah. Oh iya, bocah berantem. Coba berantem lu, Pak. Ya, gua mau ngopi. Lah, Gua mau kok bantuin. ngopi sih? Lah kagak Iya juga. kan lu kemarin latihan ngapain? Iya sih. Iya, gua bantuin sono. Bantuin dulu. Duluan. Nah, yang laki duluan dong. Nah, ke belakangan. Cepet banget, Kak. Buset, main colongan, masih aja lu main colongan. Kita tegerep aja. Au ya. Auno. Parah banget anjir. Auno. Mak, lu tenang aja, Mak. Udah ada kita nih. Kita bakal bantuin lu. Ayo. Oke, sip. Lah, ini ngapa? Apa tuh? Mak, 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 mak. Kan aku beduk. Ini doang mau bodas. Ini kenapa ya? Kok bisa hilang begini ya? Mak, kenapa, Mak? Kekuatan itu hilang karena lu belum bisa mengendalikan 100% maung bodas. Gak semudah itu mengendalikan maung bodas. Gua pergi. Jangan diem aja, Mak. Buruan lu ngambil cincinnya. Sini enggak ada. Ini di sini lu ngapain ke sono cincinnya? Tak pernah berhenti, ujaran caci maki menyakiti hati. Semua yang kita dengarkan hanyalah Cincinnya ada kan? Nah, apa lu udah lupa, ntar lu pakai lagi. Lah, cariin aja bentar. Gimana nih? Nah, udah. Kita bawa pulang apa punya orang tua? Hah? Sebagai pelajaran mas tinggalin aja lah. Ntar juga pulang. Enak juga nih lagu ya. Masih itu gatel banget ya badan. Dari kemarin kita ngambang di kali. Tunggu bangun nih coba kagak lu. Iya. Kayak situ Sandy Osek ketemu lu. Ketemu hajar aja udah. Mana Sandy lu? Mana? Wah, ini itu orangnya itu. Bangun lu. Bangun lu. Ah, gunjek ini. Iya. Kacau lu. Udah sadar ini, udah sadar. Ah, bangunin dah, bangunin. Ada apa nih? Ada apa nih? Ampun, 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 ampun. Ampun. Lo bangga dong, ayo kita bawa. Bawa sini. Woi, ampun, woi. Bawa sini. Buset deh aki-aki. Aki-aki, enak banget. Keren, keren, keren. Nih, nih, nih. Nih, baru nih. Tuh. Syutingnya udah selesai. Oh iya, lupa ngapain ya? Selesai. Oh, Assalamualaikum. Season 6, season terakhir, ending. Mudah-mudahan pada senang. Amin. Tolong dikasih komennya sama kritiknya apa yang kurang dari kita. Ya, ya. Support kita terus silat komedi. Salam pelestari budaya. Salam. Ah, tuh bunga apa tuh? Roti di bata. Capek juga ya. Uce, pinter juga ya cincinnya. Nah, lo nyatu aja kadang lo. Jauh-jauh berantem lo di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ganteng lo begini. Nah, antang-antang lo di sini ya. Nah, kapan-kapan bisa kepake lagi. Ganteng juga lo kalau udah jadi. Yuk, ikut gua ngarit. Tak pernah. Ujaran caci maki.